Ha lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 1 te leh 5 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Saˍmo-eˍlaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te peuˬ. Nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ peꞈ laˇ peuˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ jawˇmawˇ cawˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ lehˬ chi beuꞈ mawˇ jaˇ peuˬ leh, ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ taˍ ve cawˬ k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ oˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve nuˇ maˇ heˆ k'o, piˉ laˬ teˇ hkeh hkeh yuˬ taˍ ve cawˬ laˇ. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ heˍ jaˇ ve maˇ heˆ k'o, fawˉ mehˍ piˇ ve cawˬ jaw laˇ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ geh ngaˬ laꞈ shawˍ hk'e ve yuˬ caˇ jaw laˇ. Ngaˬ lehˬ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te taˍ ve cawˬ k'o, ngaˬ yuˬ taˍ ve mawˇ oˇ ve awˬ pon awˬ hpfuhˇ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ heˍ caˇ laˇ jaw. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ fawˉ mehˍ laˇ jaw. Nawˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ mawˇ maˇ lawˬ yuˬ, chaw teˇ g'aˇ geh kaꞈ mawˇ maˇ lawˬ yuˬ jaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi G'uiˬsha leh yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ lehˬ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ daꞈ jaˇ k'oˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ te ve kanˉ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ geh lo kanˉ te ve, ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, a suˉ yaꞈ kanˉ te ve, a cuˉ yaꞈ kanˉ te ve, htaiˇ chi k'o laˇ htaˇ baˇ geh kanˉ te ve k'o naˉ, uˉ peunˍ paˍ geh kanˉ ca taˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon service book k'oˆ ve le. Yawˇ hui kanˉ taˍ te ve loꞈ e ve awˬ nyi leh yawˇ hui ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ leh yawˇ hui ve awˬ leh meuˇ kanˉ te leh htaˇ gaˬ ve k'o, yawˇ kanˉ te ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ bvuhꞈ tawˇ ve liꞈ k'oˆ k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ le. Kanˉ te taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ taˉ ve cawˬ k'o, yaꞈ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve cawˬ ve hk'e le. Laꞈ shawˍ g'a ve k'o, laꞈ shawˍ g'a ve oˇ kaˬ lo bvuhꞈ leh awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ biˇ leh peˍ seˍ yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, kanˉ te ve chi ve htaꞈ nyi leh jehˇ tcuh leh peˍ seˍ k'oˆ ve yawˇ chaw mawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ piˇ ve yoˬ. Service book k'oˆ chi awˬ, ngaˬ hui kanˉ te paˍ chaw teˇ g'aˇ le le cawˬ, a pa hpfuhˇ caˇ paˍ geh cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui caꞈ hk'eun caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, caꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh caꞈ hk'a peu-eˬ ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ tawˇ taˍ ve service book k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve, book k'oˆ ve htaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Book k'oˆ ve leh book k'oˆ ve chi a ciˉ peu daꞈ kuiˬ ca cawˬ ve ceh yoˬ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve daꞈ ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, mehˇ ve maˇ heˆ. Record te ve haꞈ shaˉ taˍ ve bvuhꞈ tawˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ mawˇ la peuˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ tawˇ yaw ve hk'aˬ hk'e k'oˆ yaw le k'o, yaꞈ nyi awˬ nawˬ hui tcuh laˇ ve hk'e, nawˬ hui awˬ pon jawˇmawˇ ngaˬ leuˆ teh taˍ peuˬ k'oˆ ve naˉ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ leuˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ chi htaꞈ yawˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ leuˆ teh taˍ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, heˍ caˇ ve, nyiˉ caˇ ve, baˆ caˇ ve, shu mawˇ shu yeˬ yuˬ ve, laꞈ shawˍ caˇ ve, maˇ heˆ heˆ suhˉ jehˬ ve, maˇ heˆ heˆ te laˇ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ ve, cawˬ k'o k'oˆ, yuˬ caˇ ve k'o hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ, shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, maˇ cawˬ, nawˬ kanˉ taˍ te ve taˬ leh ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, a shu shaˉ hkiˆ hpehꞈ le, G'uiˬsha kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, awˬ lawn chi ve chi tcuh suhˉ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi nyi le. Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ chi hk'e htaˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo chehˇ leh, bon hkuˇ Eˇliˇ geh kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, Eˇliˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ chi awˬ uˉ peunˍ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, paw hkuˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw ve prophet kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, kanˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ g'a te taˍ ve yoˬ. K'o, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ te ve htaꞈ te leh yawˇ mawˇ la leh jehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ te aˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ, nawˬ hui k'oˆ a nyi, yaw tawˆ a nyi, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ kawˆ. Hk'a peu-eˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, heˍ kaꞈ maˇ heˍ caˇ, nyiˇ kaꞈ maˇ baˆ caˇ, lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ lawˬ yuˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ, anˇ jaˇ le, anˇ jaˇ. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ hpiˆ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'aw lo kanˉ te g'a ve Saˍmo-eˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi htaˇ, oˇ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ daꞈ jaˇ ve awˬ meh le. Cuˇ yiˍ piˇ ve le suhˍ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve naˉ, daꞈ ve awˬ meh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ ma hawˉ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ, naˍ ma hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ meh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ve hk'e le, Saˍmo-eˍlaˆ chi daꞈ ve awˬ meh yawˇ geh hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ paw la ve awˬ yanˇ taˍ leh cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a shaꞈ leh tuˬ ve kanˉ g'a aꞈ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Saˍmo-eˍlaˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ hk'oˆ kuˬ hkehˍ leh, ngaˬ te taˉ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ piˇ leh shu k'oˆ tawˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve le. K'oˆ g'a tuˬ ve laˇ oˇ hk'e le. Saˍmo-eˍlaˆ chi oˇ hk'e te k'oˆ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ awˬ hk'aw lo nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a taˍ te tuˬ ve chaw, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le, start with God le, stay with God, end with God k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ, G'uiˬsha cuˇ a leh te k'ai, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha shuiˉ piˇ k'oˆ ve, maˇ chawˇ k'o a shaꞈ kaoˇ maˇ a naoˉ te cha mehˍ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ daꞈ htaˇ awˬ leh meuˇ shuiˉ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, liꞈ henˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ te leh nyiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ, Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ e geh cuˉ hpaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ nyi le le Eˇliˆ tuˉ tanˇ ve, Eˇliˆ suhˉ jehˬ ve, Eˇliˆ te ve kanˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'e le. Teˇ nyi le le Eˇliˆ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ te ve haiˬ ve maˇ daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ mawˬ chehˇ a ve pa taw, daꞈ ve kaꞈ g'a mawˬ ve, maˇ daꞈ ve kaꞈ g'a mawˬ ve chi ve awˬ kaˍ lo Saˍmo-eˍlaˆ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ paˉ awˬ yawˇ zuhꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ leh tawˇ yaw piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e Haˍnaˆ kaꞈ, yaˇ paˍ chi ngaˬ piˇ laˇ k'o nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha piˇ ve yaˇ paˍ chi awˬ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve le, oˉ k'oˍ mvuh maˇ nuˇ ve bvuhˆ ve caˇ tuˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve maˇ htawˇ maˇ caˇ ve taˍ leh, Saˍmo-eˍlaˆ chi G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ uiˍ la ve. Chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te leh, awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ leh htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ leh k'ai taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw ji awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ gaˇ ve k'o, teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve loˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ tanˍ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve awˬ leh meuˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve lawˬ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'a te ve kanˉ peu-eˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍmo-eˍlaˆ chi Eˇliˆ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, paw hkuˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, awˬ hoˉ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve geh laˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ paˍ prophet kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ yawˇ yuˬ ve, kanˉ chi hpaˍ htaꞈ yawˇ te ve chi, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaˇ ca peuˬ le, ca peuˬ e le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ cawˬ gaˇ jaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Kiˇshaˆ ve yaˇ paˍ Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ tehꞈ te tcuh ve awˬ yanˇ, yawˇ ve kanˉ peu-eˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ peu-eˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ cawˬ ve yehˬ, ngaˬ yaˇ paˍ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ k'ai laˇ tuˬ yehˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ lawˬ ve pa taw, chi hk'e taˇ te, G'uiˬsha taˇ hpfuhˆ k'oˆ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te piˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha te tcuh ve htaꞈ ceh Saˍmo-eˍlaˆ te leh Sawˉluꞈ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. K'o, awˬ leh meuˇ tawˇ yaw htaˇ kaꞈ yawˇ kanˉ aꞈ daꞈ ve hk'e le yoˬ. Lehˬ, nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve kanˉ awˬ ngaˬ choˬ kaˬ lo peu eˬ ve mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ, suhˉ jehˬ laˇ tuˬ tehꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ chi kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve law. A cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ k'o, 66 laˇ, 62, 63, 65 laˇ, shawˍ teh piˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ taw cawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo te leh Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo hk'a gaˬ ceh tiˉ yawˇ g'a te aˉ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw bawˆ loꞈ e ve yawˇ kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ Yawˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh k'awꞈ te k'ai ve. Yawˇshuˆ ve awˬ co-e k'awꞈ peuˬ a laˇ kaꞈ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ te awˬ leh meuˇ k'o, jawˇmawˇ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ taˆ la ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh peu eˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw g'a jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te puiˉ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi suhˆ cehˬ taˆ puiˉ k'o, suhˆ cehˬ yaꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve law le. Suhˆ k'aˇ teˇ k'aˇ peuˬ teˇ k'aˇ pawˆ na ve chi teˇ k'aˇ lehˬ la k'o, oˇ peuˬ teˇ k'aˇ, oˇ teˇ k'aˇ peuˬ la, oˇ teˇ k'aˇ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ teˇ chaw pawˆ oˇ pawˆ te chehˇ ve caꞈ mawꞈ hk'e le maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ peuˬ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a jehˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a aꞈ piˇ g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law tehꞈ, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ ve awˬ co-e htaˇ nawˬ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Nawˬ te pa taw nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ maˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ maˇ loˍ htawˇ, nawˬ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve, nawˬ hoˉ te htaˇ hpehꞈ aˉ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ vuiˬ yoˬ hk'a peu-eˬ nawˬ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, sha meuˇ laˇ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ te htaˇ, yaꞈ aˉ ve cawˬ k'o k'oˆ aꞈ le, yuˬ caˇ ve cawˬ k'o k'oˆ aꞈ le, maˇ heˆ te aˉ ve cawˬ k'o k'oˆ aꞈ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaiˍ laˇ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ te hpiˍ laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve hk'e le, awˬ bon g'a tuˬ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 14 leh 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 5000 2000 1000 piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. 5000 g'a paˍ teˇ g'aˇ 5000 g'a tuˬ te leh yawˇ 10000 hpehꞈ la ve, 2000 g'a paˍ 2000 g'a tuˬ te leh 4000 hpehꞈ la ve, 1000 g'a paˍ 1000 maˇ te leh 1000 maˇ g'a ve k'o, piˇ a ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Maˇ 1000 maˇ te ve chaw k'o, hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ coˇ caˇ leh te a ve hk'a peu-eˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve hk'e le, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ awˬ bon k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍkehˇ ve awˬ lawn hk'e k'o, ngaˬ shu mawˇ teˇ maˬ heˍ jaˇ k'o, ngaˬ awˇ maˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a k'oˆ ve, te yaꞈ aˉ k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu a k'oˆ ve, gu tuˬ ve gu ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve teˇ hkoˇ k'o a yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ a k'oˆ leh, Saˍkehˇ kaꞈ yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve, yawˇ hkanˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ teh laˇ tuˬ ve, oˇ ve chaw co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ htaˇ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo bvuhꞈ keu a laˇ tuˬ ve ceˇ. Oˇ ve chaw faˉ maˇ poˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw suh ve chaw k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi yawˇ aꞈ laˇ tuˬ ve, leh hk'awꞈ k'ai kaꞈ hk'awꞈ hpehꞈ k'o, chaw aꞈ laˇ tuˬ ve. Chi pa taw, caˬ poˍ ce suh ve pa taw, mawˬ tawˍ hkanˇ hteꞈ leh suh ve pa taw, iˉ kaˆ k'a pehˍ ve pa taw, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ k'awꞈ aꞈ laˇ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ ve, oˇ htaˇ k'o nawˬ te ve kanˉ htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve, daꞈ ve htaꞈ te k'o awˬ bon g'a tuˬ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ te k'o ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ chi ve kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve service book hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˬ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ te leh suh ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve service book hpehꞈ leh, chi awˬ hk'aw lo te taˉ ve kanˉ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a-oˬ laˇ. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yawˇ a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve pa taw, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ, na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ-oˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, G'uiˬsha geh teˇ geh toˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a biˇ te, hk'a dehꞈ te shu naˬ tuˬ kaꞈ taˇ te. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ te ve kanˉ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ beh taˍ faˉ taˍ maˇ g'a ve pa taw, cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ ceh vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, shu venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha kaꞈ daꞈ jaˇ awˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh nawˬ awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ shiˉ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'e taˇ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn peuˬ ve taˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ sha leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ taˍ leh, k'awˇ heh lawˬ-ehˍ teˇ nyi ma G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Meuꞈ ve chaw htaꞈ caꞈ laˇ taw laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ koˆ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, uˉ peunˍ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aw k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˆ, nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le, jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˆ ponˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuh baˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aw k'oˆ peuˬ. Nawˬ ve baˆ, nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le, jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˆ ponˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, Ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ hk'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaˇ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuhˉ baˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve le, daꞈ jaˇ le, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ pa taw ngaˬ g'a k'oˆ peuˬ, oˇ kaˬ lo yawˇ ngaˬ k'o hk'a suh peuˬ.